Mejuah-juah man banta kerina, i bas bahan PJJ-nta i bas berngi enda tersurat i bas Imamat 1 ayat 1 seh ayat 3, ogeken kami man banta kerina. Persembahen tutungen. Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, tah pe kambing. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, arus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e arus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Seh i jenda iogeken kami man banta kerina. Man kerina perpulungen ras serayan Tuhan i japa pe ringan, kerina perpulungen jalan udara, arapen kami kam pe lit i bas sehat ras mejuah-juah. Temanta arus mpersembahken si mejilena, kita ngerana soal persembahen. Adi kita ngerana soal persembahen, bas pikirenta ula mengarah ku bas materialistik. Tempa-tempa adi ngerana kita persembahen, ape ka kaum rohaniawan ngerana kerna persembahen, maun-maun pikirenta mis mengarah kempak matre, materialistis. Tapi bas paksa enda kita iajuk guna mpersembahken si mejilena. I bas Kemah Perjumpan, Kemah Perjumpan e me sada sarana, tah pe ingan perjumpan Dibata ras bangsaNa. Sarana mengkomunikasikan firman Tuhan. Adi atena mpesehken kata man bangsaNa, i bas kesempaten enda Musa sebagai juru bicara Dibata, nuriken kuga Dibata mereken sada aturen-aturen kerna persembahen. Kerna persembahen tema ndai arus mpersembahken si mejilena, kita mengarah ku bas kualitas. Kualitas si mejile, si merupa, si ngena ate kalak kerina. Adi kita erbinaga barang, umumna kita si perjuma, tentu si mejilena si tama i datas. Kita la ngabo lebe soal kualitas, kuantitas. Jadi, kualitas terlebih dahulu. Adi soal kuantitas, jumlah, kalak Jahudi i bas perikopta enda ndai, lit telu erbage tingkaten persembahen si ilakokenna. Rikutken ritual keagamaan kepercayaan kalak Jahudi, si pemena tingkatenna emkap lembu. Lembu adi ayat 3 seh ayat 9 ikataken em persembahen si mehergana. Cara mpersembahkensa, nggelehsa, nutungsa, nikapkensa e pe berbeda ras persembahen-persembahen tutungen si deban. Tingkaten si peduaken kambing ntah pe biri-biri. Ijelasken i bas ayat 10 seh ayat 13. Adi la ngasup kita i bas bagin si pemena ndai, maka bagin si pedua enda me ipersembahken. Rikutken kengasupenta guna ersembah. Si peteluken, burung tekukur ntah pe ndukur, ntah pe merpati, nderapati, enda ijelasken i bas ayat 14 seh ayat 17. Enda persembahen si cukup sederhana, cara-carana pe lebih sederhana. Buktina sada emkap Jusup ras Maria i bas Lukas 2 ayat 24, tupung ibaba Jesus ku Rumah Pertoton, ia mbaba ndukur ras nderapati. Jadi i bas tingkaten enda la ipersoalken kai babandu, kai kubaba, ras kai baba kalak ah. Janah enda pe labo pernah ipersoalken imam kerna tingkaten persembahen enda ndai, janah sesama umat si mempersembahken pe la pernah saling meremehkan, ntah merendahkan, ntah saling memaki, "Ih, ia e ipersembahkenna, nen kengasupenna, engkai makana bagin si peteluken ndai ipersembahkenna, padahal si idah kinilitenna, kengasupenna, ntah kebayakenna lebih." E la pernah ipermasalahken i bas persembahen kalak Jahudi. Kuga ka kita genduari enda? Apakah kita melihat adina si idah kondisi ekonomi sesekalak jelma meningkat, si nen persembahenna, uga maka asa ngenca? E la jadi patuken kal rikutken kebiasaan kalak Jahudi. Si ituntut Dibata i bas persembahen enda labo soal ergana. Lit ndai kambing, lit biri-biri, lit teruhen ndai nderapati. Labo soal ergana, tapi tapi soal ketutusen merekenca sue ras kengasupen. Soal kengasupen ningen e kita ituntut guna jujur, labo erbual soal kengasupenta. Enda ngenca ngasupku, Tuhan. Sekalak diberu balu-balu si kin labo lit kai kal pe bas ia, tapi ipersembahkenna si lit. Em si belinna, em si mbuena, em si mehagana. Jadi yang kita persembahkan itu adalah hati. Diri kita yang kita persembahkan. E si mejilena. Apai kin belinen pusuh asangken materi? Tentu adina rukur kita secara kiniteken, ya, materi, perlu saja materi i bas perdalanen gereja, tapi kai kin ertina materi adina pusuhta pe labo situhuna bersih ntah pe pusuhta pe labo rela mereken persembahen e. Jadi persembahen tutungen kalak Jahudi ilakoken tahun ke tahun sebagai sada ritual, sebagai sada bentuk keagamaan guna pengalemi dosa. Guna persembahen e sebagai penghapusan, ntah pe tanda penghapusan dosa. Tapi harus siinget maka i bas kita mpersembahken genduari enda, e la menyempurnakan kita di hadapan Tuhan. La erbahanca kita sempurna i adep-adepen Dibata. Sebab Yesus ngenca ngasup erbahanca kita sempurna. Adina persembahen tutungen ndai kenca enggo igeleh, darehna e ikupirken, ikupirken i sekelewet Rumah Pertoton e. Darah Yesus yang sudah tercurah bagi kita. Darehna e enggo mbincar man banta guna nebusi kita. Jadi kita labo banci arah persembahen e kita nggalari dosanta. Tapi erkiteken Yesus nge si enggo nggalari dosanta. Tujun persembahen enda ndai emkap ngerembakken manusia ras Dibata. Tujun Kitab Imamat enda adi sinen i bas pengantar Kitab Imamat enda, gelah tetap bangsana nembah ras nggeluh i adep-adepen Tuhan, gelah tetap mehuli persadan bangsa e ras Dibata. Gelah ula lit kai pe dibata-dibata si deban selain Dibata si isembah bangsa Israel e. Nginget kerina perbahanen-perbahanen Dibata, keleng ate Dibata si seh nandangi bangsa e, irespon alu ncidahken persembahen. Jadi kita tidak membeli, labo ka kita nggalar ikataken arah persembahen e, tapi merespon kuga keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. Jadi perlu siangkai bapa nande turang senina i bas kita ersembah. Si pertama, persembahen labo sebagai investasi. Sibereken persembahenta i doni enda e sebagai investasiku i surga ninta. Labo banci situkur surga. Labo banci e jadi tabungen masa depan. Ngalo ka kita pagi. Sialoken pagi lebih belinen asangken si persembahken e. Ula sebagai prinsip investasi si ban kita ersembah man Dibata. Tapi erkiteken enggo kita leben ngalo, enggo leben kita ibereken kekelengen si luar biasa arah kula dareh Kristus seh man banta. Jadi persembahen enda sebagai bentuk syukur, ntah pe sebagai bentuk ncidahken keleng ateta man Dibata. Si peduaken, perlu ka siangkai makana i bas persembahen enda labo hal si memberatken, memaksa. Maun-maun adina bas motivasinta enda siakap sebagai paksaan, ntah pe keharusen, enggo bene nanamna kita ersembah e. Tempa-tempa adina siidah kalak kita kitik, la siakap lit ergana persembahenta. Ntah adina galang persembahenta, tempa-tempa kita enggo belinen ka asangken kalak si deban. Jadi arah persembahen e labo nggalari dosanta, labo menginvestasi, janah labo ka e erbahanca kita sempurna i adep-adepen Dibata. Lit sada lagu sekolah minggu si pernah begi kami nina, sejuta sejuta. Endeken kami gia la gia sempurna pengendeken kami nina bagenda, "Sejuta, sejuta, sejuta, persembahanku adalah sejuta, setia, jujur, dan taat, persembahanku adalah sejuta." Uga nge penggejapenta begiken kalimat si pertama, sejuta. Nominal duit nge langsung pikirenta, ntah Kuga nge terusen lagu e ateta. Adi nominal duit si pikirken i bas kita mempersembahken, enggo tempa-tempa memaksa kita guna mere. Sebab perlu sieteh maka persembahan bukan dengan paksaan. Sebab lit kang nde tingkatenna biri-biri, ntah nandukur, ntah lebih tinggi ia, lembu. Kerina persembahan e la lit cacatna. Persembahan e harus iatur sedemikian rupa baik, bagus, mejile iaturken. La lit kai pe si erbahansa ceda persembahan e. Jadi arah ende-enden sekolah minggu ndai bapa nande kekelengen ni Tuhan, sejuta, setia, jujur, dan taat. Kuga kita i bas kata setia enda berpegang teguh pada janji ras pendirian. Arah persembahan e kita ncidahken respon kesetianta nandangi Dibata, sebab Dibata pe setia nandangi kita seh matena pe Ia tetap setia i bas kayu persilang. Peduaken, jujur. Jujur i bas persembahen e sebagai hasil usaha sendiri, labo bekas tipu daya, labo bekas tinangko, labo bekas ketidakjujuran, korupsi ras si debanna kerina. Tapi ase kin ngenca ngasupku, ase kin ngenca kebeluhenku. Sebab Dibata masu-masu kita arah kerja keras, usaha dahin si ilakuken kita. Adi nina i bas Kuan-kuanen 12 ayat 9, man kai erlagak jadi kalak mbelin, tapi la man. Madin ngemo, madin ngemo ndatken nakan asangken erlagak jadi kalak mbelin, tapi la man. E lanai kal lit je kejujuran. Jujur, ase kin ngenca ngasupku, Tuhan. Lebih daripada si e la lit. Uga dosana adi erbual Ananias Safira, tentu kematen. Si peteluken taat. Taat nandangi janji, ntah pe la sungsungen, senantiasa tunduk kepada Tuhan. Tidak berlaku curang. I bas persembahen ka pe lit kecurangan, me enggo melket kal e. I bas nehken persembahen e benar-benar ncidahken kepatuhenta man Dibata. Jadi persembahken si mejilena kal rikutken kai ndai si jadi temanta berngi enda, memberikan yang terbaik sesuai dengan kerelaan hati. Mereken dirinta, mereken pusuhta. Kuga kita mereken pusuhta man kalak si deban? Tupung kita jumpa, kita sapa, kita senyum. Tupung lit kalak man sampaten, sibereken dirinta man kalak si deban. La kin e belinen nge asa persembahen nilai duit si ipersembahken kita. Jadi yang terbaik. Persembahan adalah memberi diri. Mana lebih besar memberi diri daripada materi? Jadi persembahen e, sidat kami kata-katana, hati kita yang Tuhan minta. Dirinta enda si ipindo Dibata guna banci siendesken man baNa. Jadi ula sianggap enda sebagai materialistis. Apakah Tuhan itu materialistis? Kurang kai kin Dibata? Kurang sen kin Dibata? Doni enda ras kerina kinirajanna, Ia empuna. Jadi ula e sianggap sebagai pembayaran yang harus kita bayar, gelah kita banci ndatken keselamaten. Situhuna e adi bage ke sedekah enda tentu sipekena. Janah pernah ka pe sibegi maka kita ersembah labo gelah reh belinna sialoken. E teologia kawil nina, kita memberi sedikit untuk mendatangkan yang lebih besar, labo bage. Jadi i bas kita ersembah, kita mereken erkiteken enggo sigejap uga belinna pasu-pasu Tuhan. Kalak si ngejapken keleng ate Tuhan, pasu-pasu Tuhan i bas geluhna, la kin pe suruh reh nge dirina guna ipersembahkenna. Reh nge ia guna ndahiken dahin Dibata, terlebih-lebih materi tentu labo mbelin kal nilaina bas ia. Si mbelin kal nilaina bas ia emkap uga ia banci mereken dirina si jadi alat guna kiniulin dahin i bas rumah Tuhan. Enda me iakap kami si banci nambahi bahan perpulungen jabu-jabunta berngi si sendah. Selamat ersembah, ersembah i bas kerina dampar kegeluhenta. Arapen kami kerina kita perpulungen ras serayan tetap sehat mejuah-juah. I ja pa pe ringan, salam sehat man banta kerina.